Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Dzulo chipani cha Malawi Congress Party MCP chinachititsa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwowa pa mkumano wa atolankhani umenewu amakamba zokuti yayi ndi okhumudwa ndi zimene makamaka zikuchitika, zimene boma likuchita pomanga akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP. Tingofotokozerana kuti tidziwe bwino lino kuti Honorable Vitumbiko Mumba amene ali membala mphungu makamaka wa nyumba ya malamulo komanso amene anayimirira ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko pa nthawi imene timachita chisankho mu September muja. Komanso kunali Honorable Chimwendo Banda amene anamangidwa pano tukamba pano adakali m'manja mwa polisi. Komanso Dr. Jesse Kabwira amene ali publicity secretary wa chipani cha MCP amenewa anakazipereka okha ku polisi lachisanu lapitali koma dzulo atuluka pa belo. So malingana ndi chipani cha Malawi Congress kumangidwa kwa akuluakulu a chipani chimenechi akutenga kuti ndi nkhani ya ndalishabe. Mu program yathu ya lero tikhale tikuunikira nkhani komanso madando amene chipani cha Malawi Congress chinapereka mu msonkhano wa atolankhani umene anachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo potambasula zonsezi tikhale ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP Moses Kunkuyu, tikhalenso ndi mneneri wa boma a Shadrack Namalomba, komanso mu programu iyi tikhale ndi katswiri pa nkhani za ndale a George Phiri kuunikira madando amene anapereka a chipani cha MCP dzulo ku msonkhano wa atolankhani. Monga mwa nthawi zonse mu studio muno sindikhalamo ndekha, ndili ndi mnzanga Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Tikhalenso ndi atolankhani kuchokera madera osiyanasiyana kupereka maganizo awo makamaka a Malawi amene ali nawo ku madera osiyanasiyana. Ndikupempheni kuti musatalikire koma tikhale limodzi mu program imeneyi yakulinji lero pa 16 December 2025. Ndiye Innocent, ndimafuna kuti kuyamba kwathu lero tiyambe ndikumva kuchokerano ku chipani cha MCP kuti nkhani yayikulu yagona pati, chifukwa ndikaona bwinobwino kuti statement ija dzulo amayiwerenga mu Chingerezi komanso anatanthauzira patali. Koma no for the sake of kuti tikamakambirana tikhale kuti tikudziwa kuti tikumvetsetsa kuti tikukambirana chiti. Tilole Moses Kunkuyu kuti atiyambire programu iyi. Mwadzuka bwanji olemekezeka Moses Kunkuyu? Ifetu tadzuka bwino. Dzulo munachititsa msonkhano wa atolankhani imene ndafotokozera mu mzinda wa Lilongwe kukambako madandaulo angapo ma concerns pa Chingerezi titero kukhuzana ndi kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha MCP. Mwina mwachidule tango tifotokozerani kuti nkhawa yanu ku chipaniko ndi yotani? Nene kuti fero ngati Malawi Congress Party makhulupirira kuti ikulimitira kuti aliyense amene angapite malamulo amathanso kumana ndi dango kugwirizana ndi malamulo komanso ntchito malamulo omwewo. Ndipo zamachitika mopanda nezonsezo ife ngati chipani tilibe nazo nkhawa, koma tikudziwa kuti chiyambireni cha ndale kamakhala nthawi zina zimene anthu amatagwiritsa ntchito mphamvu zawo chifukwa chofuna kukhazika chete anthu ena. Zimene zimazitengera mu mbiri kuti kodi awa adagwiritsa ntchito mphamvu zawo motani kukhazika chete anthu ena. Kuti muli ndi mbiri imeneyo manthano amakhala yambati founded kuti muli ndi mantha okhazikika chifukwa chakuti zimene zikuchitika zikufanana ndi zimene zidachitikapo kufuna kukhazika chete anthu ena. Ifewe akuboma kunena kuti wina aliyense amene adalakwira lamulo kayendo achipani chanji kayendo wa Malawi Congress akuyenera ndithu pana ndipango kugwirizana ndi malamulo. Ndipo ngakhale anthu amene akuyidwa kuti padali pano ngati iwo adalakwira akuyenera kumana ndi chilango ngositi kunena kuti amenewa sadalakwe, koma kuti malamulo azigwira ntchito mosayang'anira mbali. Koma zimene taonazi zikusonyeza chimene tidachiona kale kuti akakhalapo anthu ena mutsogoleri amagwiritsa ntchito mphamvu zawo kufuna kukhazika chete anthu ena. Manena kuti ndikuwa kapena tikambirana koma zoona zake ndi zakuti kachitidwe kumangako komanso mmene zimene zakhala zochitika masiku amene wawa kuti kodi chimatsogola ndi chiyani. Kumanga munthu ndi kupanga kafukufuku chifukwa kumutenga munthu lachisanu khala loweruka la Mulungu kutafika Mande omangidwa kumakachita kupeso tapera ndi muslende statement kupezeka kuti ayi bwanji abatse mlandu wakuti ayi koma bwanji utakhala mlandu wakuti kusonyeza kuti kumanga kunachitika nkhani palibe zitenze kusikilisa chinde kumena kuti nkukufuna kukhazika wanthu chete. Chachiwiri mukapita kubwalo kuti zimene tinayankhula ise kuti milandu iyi ndi milandu yaying'ono imene yatchulayi. Mlandu waung'ono kwambiri ndipo abwalo akayapanso chimodzimodzi kuti mlandu ndi mlandu waung'ono, mlandu wake ndi ofanana ndi kulowa munda mwamwini
kufana na kuliza chikumbagumba kudera usiku amena mawa anthu akupanga zinthu zina. It's a misdemeanor. Misdemeanor sikuti nchipyocheka ayi koma chinthu chokuti mukhoza kuchipanga approach mwa mtundu wina osakhala amene achitira. Ndipo yankula kwathu tipanena zokuti zimene zochitika zikuti kumbutsa zimene ADPP akhala akuchita akakhala pa mpando pofuna kuti aphimbe zina zimene zikuchitika kapena zina zimene zikukanisa pakagwirizidwe kawo kachito. So pakupempha kuti kuchita kwayi kusakhale kwa mtundu umenewo. If mistakes have been made in the past, sizitanthauza kuti tiye zipitikiza pakuti mistakes yamayi. Alright, thokoza kwambiri potifotokozera mwachidule olemekezeka Moses Kunkuyu. Innocent Mphongolo wamva amene afotokozera Kunkuyu. Ndamva amene afotokozera ndimafuna nditenge mawu amene ayankhula komalizira kuti if mistakes were made in the past tisakhale betu kupanga zimenezozo mwina atafotokoza kuti akutanthauza chani ma mistakes amene anapanga ndi ndani amene anachitika mbuyomo. Ndikufunsa izi chifukwa kuti mwina mukapereka mpata kwa ana malomba athakuzaninso kuti iwo watu angotuluka mboma dzanali ine ndikuyankhulani mwina ndili ndi belo auje ali ndi belo auje ali ndi belo kuoneka ngati kuti it's a trend imene zimakhalira anthu akakhala mboma mwina if mistakes were made in the past tisapitirize kupanga mukutanthauzanji mwina mukuunikira mbali ngati zimenezo kapena mukuvomerezanso kuti mwina inunso muli mboma momwe mwatuluka dzanali mumachitanso chotere. Kunena kuti dziko linolo lili pamene lili chifukwa cha mautsogoleri amene akhalapo mbuyo zimene zoli pamene angatsutse itakhala kuti mautsogoleri onse anali ndi chitsogozo chofanana. Dziko lino bwezi tilibe njala, dziko lino bwezi infrastructure yathu yolongosoka, dziko lino bwezi katangale kulibe, dziko lino kumamangana zinthu zopanda pake bwezi kulibe. Tinakhala kuti mautsogoleri onse amene akhalamo mbuyo anali ndi masomphenya ofanana omayang'ana chitsogolo. Koma chifukwa chakuti masomphenya awo sapatsirana chifukwa chake wina aliyense amati abwere amakapezeka pali element of arbitrary arrest somewhere chifukwa chakuti mphamvu zalowa pena paliponse. Ndikanena zoti kumbuyo zochitika izi ndikuwuza kuti kuyambira nthawi ya UDF zimene zinachitikapo ndipo ma records alipo of arbitrary arrest. Nthawi ya DPP yoyamba zinachitikapo, ndi nthawi ya Malawi Congress Party zinachitikapo, panopo nthawi ya DPP zikuchitika. And as a country tisatengere kuti adazichitapo chifukwa pali chindandanda cha anthu opitirira 180 amene DPP idamanga koma useyo mirandi yake sidone kumene idalowera ndikuzopereka ndandanda umenewo koma zonsezo zimakatha akangolowa mboma kapena chipani chilango cha mboma. Zimenezozo as a country sitingapite patsogolo. Ndiye mukandifunsa kuti kodi zimene zizi mukuvomereza kuti wenanso kapena ali zinachitika nthawi ya MCP mukawafunsa amene adachita zimenezozo ali mboma lilolo kuti kodi akuti munali mlandu wakuti kuti akukhoti achotsa mlandu uja chifukwa chakuti iwo ali mboma akukhoti akunena zoti tsopano chifukwa ali mboma kapena agwiritsa ntchito za mphamvu zawo kuti usakhale mlandu tsopano agwiritsa ntchito mphamvu za ndale kuti usakhale mlandu. Koma ngati chinali cholakwika munapha munthu ngati munthu anafa ndithu mukhoza kuvipinyiza kuti usakhale mlandu. It does not change the fact that umene uchende mlandu ndithu. Ndiye kuyakhula kwanga kwakuti anapanga zinthu zolakwika kaya kumbuyo kaya ndi boma liti sizitanthauza kuti popeza awo adapha inunso katipani chifukwa chakuti bora muni boma liti sizilero ndedziko silingayende. Olemekezeka Kunkuyu mwina funso lomaliza kupita kwa inu tisanapite kwa ana malomba munali mboma posachedwa pompa pangotha miyezi mwina itatu ngati sali iwiri chichokereni mboma. You understand mene ma systems amboma amayendera mene anthu amagwirira ntchito ku polisi uku you understand it. Tatiuzeni lero kuti pochokera pa experience yanu muli mboma zimatheka anthu kumamangidwa pa zifukwa za ndale mulamuliro wanu zinachitikapo kuti anthu amamangidwanso chifukwa cha ndale based on experience? Silinganene chifukwa chakuti ineyo silimagwirira ntchito kuma authorities amene amagwirira ntchito zimenezo koma ndatsimikizira pano kunena zakuti maboma onse amene abwera kumbuyo inachitikapo element of arbitrary arrest. No, olemekezeka ndimafunsa because I know you were government spokesperson. So being a government spokesperson I'm sure kuti you understand mene boma lo likuyendera mene department ina iliyonse imagwirira ntchito yake. So coming now kunena kuti zikuchitika zikuoneka kuti they are just political arrests. Timafuna tidziwe kuti based on experience munalimo mbomamo mumaona mene zimakhalira mene ma department amagwirira ntchito mufuna mutitsimikizire lero kuti zimatheka anthu kumamangana pa zifukwa za ndale and you have experience of that. Not kunena zakuti I have experience of that as a past government spokesperson, but as a Malawian, because the experience I'm talking about siyo ngotengera munthawi imene nali government spokesperson. Makukhala mu dziko muno mukuona maboma onse akukhalapo. I can tell you kuti yes, ma arbitrary arrest, ma political arrest akhalapo kuyambira nthawi imene ndayamba kudziwa za ndale ndipo zimachitika. Zidziwa zakuti zikhozokhala nthawi imene iwe ukasintha zimenezozo angakhoza nazo kuti munthu abwino anali uifota nazasintha zinthu zonyasa zichi. Chabwino tipite kwa ana malomba mwamva mene alankhulira olemekezeka a Moses Kunkuyu kuti akukhulupirira kuti ndi mmene zinthu zikuchitikiramu kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress ndi zinthu zikuoneka kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani pa zimene akulankhulazi? Mwati ambe ndikupereka moni wa mamawa kuti mwadzuka bwanji nonse komanso ndalandire Akunkuyuwo mamawa uno.
zimatha ndithu. Nkhani imene ili pamenepa ndimaona ngati kuti akunkuyo sanayitambasule bwino, chifukwa pano tikubwera pano chifukwa chakuti iwo anapangitsa press conference ngati Malawi Congress Party, sanapangitse press conference ngati Malawi ayi. Komanso iwo anali mboma Malawi Congress Party, komanso Congress ali ndi udindo. Ndiye nkhani ndi yakuti mwafusafuso kuti muulamuliro wanu inuyo ngati spokesperson wa Malawi Congress Party mumamanga anthu opanda chifukwa cha zandale, mwaphwanyira maufulu wawo chifukwa cha zandale, sakuyankha. Iwo anakambira pamenepo kuti ayankhe pamenepo. Ifeyo tikudziwa, ifeyo ngati DPP komanso inenso mpemuto tikudziwa kuti anthu amagwiritsanso ntchito mphamvu zawo molakwika kuti no adzizunza anzawo amene ali mbali nayo, koma iwowo ngatikati mwawo momwemo nkumangosiyirana. Ifeyo tikutero kunena kuti malamulo agwire ntchito. Dziko lino tinatsogoza ulamuliro wa democracy, malamulo adzigwira ntchito, tonsefe tikhale pansi pa malamulo. Ndiye iwo akamadandaula pano mbali nayi titha kumamva kuti akudandaula, koma kwinaku sitingamve chifukwa chakuti zimene adapanga anthu amenewa amalawi panopa akudandaula, ndipo akumafunsanso kuti anthu amenewa kuti malamulo agwira ntchito liti, chifukwa kuti zinena zoona pano tili ndi njala pamudziko muno chifukwa cha anthu ngati amenewawa amene amakatenga chimanga chija kumakagulitsa ku Tanzania matraki matuluka nawo. Tili ndi njala mdziko muno chifukwa cha anthu amenewa amene amatenga fetereza kumakagula fetereza kumabuchara. Olemekezeka Shadrack na Malomba. Yes, komano ndimaona ngati kuti tilunjike pa nkhani imene tukambira. Ndikupita kumeneko. Tili ndi mavuto amene wawa a forex mdziko muno pamene anthu amangoononga ndalama za boma. Ndiye pamene amalawi akunena kuti kodi ino anthu amene adaononga zikatundu ngati amene adapanga zolakwika kumamenya anzawo kufuna kuwapha mikumpha nzawo chifukwa chakuti chifukwa chakusiyana ndale kandi chani kumapanga zinthu zakuti malamulo okhangaso malamulo. Olemekezeka Shadrack na Malomba. Akunkuyu alankhula kuti kumangidwa pamene anthu akumangidwa akuziona kuti ndi nkhani ya ndale chabe. Tamverani kaye mwasira akunkuyu mwauza yankhule simunapange interject, musandipange so interject chifukwa ndi tuluka mu program. Ndikunena kuti munthu amene anapanga zoyipa lamulo lizigwira ntchito, anthu amene anapanga zolakwika ndiye pano pamene lamulo lija likugwira ntchito pa nthawi yawo amaona zolakwikazo koma samafuna kudzudzulana, samafuna kumangana. Andiuzene munthu mmodzi mboma lawo amene adamangidwa wayiwo mmene mumuli anthu kuti tiyambe pano kwatchula mlandu ndi mulandu anthu onse amene anali Congress sanamangana ndi mmodzi yemwe, lamulo sinagwire ntchito yani. Ndiye pano amalawi ino apeza ufulu anthu amene watuluka ndi pamene akuona kuti inuyo kuti apolisi mukhalabe mmene mozunzika mmene mazunzika ndi boma limene lija gwirani ntchito. Ndiye pamene apolisi akugwira ntchito kupita ku amapita ku court ukatenga warrant of arrest ndikubwera ukamtenga munthu uja ndikumpitisa ku court kuja amakhala kumene uja 48 hours akakhala 48 hours akamusunga ampitise kuja ku court pamene popalakwika pati kodi zabwera bwanji zandale. Ndiye ndikuona ngati kuti anthu ambiri timabisala kuchitsamba chakuti ndale pamene mwalakwitsa tokha talakwitsa koma tunapanga zoyipa pambuyo pake timafuna kuti anthu azilimvera chisoni kuti chifukwa cha ndale. Tisatero tiye ndione malamulo agwire ntchito. Ine ndizoona anthu amapangira ndale kuzunza anzawo. Tilekeze ndi mmene munthu amamangira munthuyo. Mwina mulanduwo mpaka na 10 years kutenga 10 years kudzamanga munthu mazere chifukwa choti atayankhula zakuti afuna kuyimira kapena kuti ndo wakuti kapena afuna kupikisana kwakuti zimenezo zimachitika. Koma ulendo uno apapata ife tangokhala mwina so 100 days sinakwana. Apolisi chifukwa choti anawamangiria manja samagwira ntchito. Apolisi alandira ufulu wawo ndi akugwira ntchito yawo bwino. Ndi tikanene kuti apolisi akuti DPP ikunena ayi DPP ikugwisa ntchito ndali kumanga IMCP ayi zimenezo zosizona ndilekeze pamene. Chabwino ana Malomba mwina ndifunseko kuti mwina miyezi kapena chaka chapita icho inunso munali munyengo ngati imeneyi munamangidwapo anthu ena DPP anamangidwapo misonkhanoso inapangitsira munachititsa misonkhano ya atolankhani kumanena kuti zifukwa zomwe akuti mangira ndi zandale mwina mukhoza ziyankhula motani kuti inuno muli mbali nayi komanso as we speak imene mukufotokozera kuti apolisi ali ndi ufulu ogwira ntchito zawo enanso amene ali mboma pakadali pano anamangidwa milandu yawo ikuyendabe sinathetsedwe mwina zinthu zimene zimuzibalansa motani. Isero ndiyankhe zoonadi kuti no kumanga naku kumakhala ndi kapena kuti kukhulupirira kapena kuti authenticity ndi nyengo yake. Tiyelekeze mwalowa munyengo ya zisankho ndi mmene muja mukukambirana umakamba zakuti ayi manifesto yathu ndi kupezeka ngati tachoka ku nomination ana Malomba yankhula interview yo nthawi yomweyo kupezeka kuti basi warrant of arrest yatulu. Izo zimachitonekerapo kuti izo zonza ndale apo ayi mena amapangira chekeze ngati mena amapangira ngati kalindo umanga lero untenga pamene kulenda kunkhotakota ndipo naye kunkhotakota kupita naye kaya kulilongwe ndipo kulilongwe kupita naye kuzomba kupita naye ku Blantyre zimene zimaonesa so kuti zimene zonso zongozunza anthu sinza malamulo ndipo tizoona zina zake zimachitika zakuti izo zoononga zosa samaria malamulo koma pano pano 100 days yakukwana 100 days
mwana kumene anthu wa polisi wakugwira chifuna kanena kuti mwina mwake anthu amene amangidwa kuongeresiwa tikuamanga nthawi ya kampeni mwina mwake boma linakanena kuti boma likulakwitsa kapena polisi akulakwitsa koma anthu atu akutengedwa kuti akankhe milanduyo isadapole ayankhiretu pano osati zidzakhala kuti mbuyo mtsogolomo anthu akhalakhala amakhala amayenda bwinobwino akadzamba kampeni nkumadzana kuti awawa tikwamanga chifukwa cha mulandu yakale ngakhale kuti mulandu sugonera komano mulandu kamene uli chonchipa anthu akayankhe osati muzidza amanga anthu nthawi ya ndale zambiri zimene zimachitika zikakhala za ndale zimakhala zikuchitika pa nyengo yopanga kampeni osati nthawi ya kampeni ayi chiyankhe choncho. Olemekezeka Moses Kunkuyu mwamva amene alankhulirana Malomba akuti izi si za ndale ati za ndale zimachitika nthawi ya kampeni inu mukhoza kuyankhapo motani? Ayi ndiwapate somoni kodi muli bwanji mwene chimene ndili bwino ka ino ofesi kuja kuli bwanji pacha makhala ndi makhalira ineyo ayi ndikukhala komweko nawenso mwina zako zikutundira komweko ndio usadzane kuti ndale ati mwene tabwera ni mwansanga ino ndodaba kuti ayi afufuza polisi omwewo ndio usadzane kuti ayi mwakuti akufufuza mwagondeka nkopyeza wanthu ino koma simbira zotata ujeni uyu kumene ayankhulira olemekezekawa pali pena pene mukamvetserera akuvomereza kuti zimachitikadi zimenezi tsono pa zimachitikapo ndikuti tikabwerera iwowa m'mainterview awo ali pamene pali ine pali nditi pamene pali iwowo adayankhulapo kuti akutimanga za ndale adayankhulapo kangapo kambirimbiri maaresti awa ndi andale kusonyeza kuti anthu fete kuvomerezana kuti izi zimachitika koma zikamachitika pali tsiku limene zimafunika abwere wina wake amene aoneke smarta chifukwa choti iwanena zoti zopusa zimene zimachitika ine sindipanga nawo zopepera zimene zaononga dziko ine sindipanga nawo. It is that kind of a leader amene ife tikudikirira. It is the kind of a government imene idzachite chakuti inu munapanga izi inu munkapanga izi chifukwa kunena zakuti nzandale amanena ndi amene ali mbali yomangipayi amene ali mbali yomanga ija samaziona ayi tsono ngati wina akuti ayi ifeyo tabwera nafenso tikhala osaona chifukwa wena sankaona ameneyo tingopepera nde ife tudikira amene akhale woona ngati mukuti ayi izi sizandale mwapanganso zijefe tinkapanga sitinkaonazi inu ngati musakuonanso zimusiyana inunso mukuvomereza kuti munkapanga koma simunkaona nthawi imeneyo ndanena kuti generation yonse imene takhala yayi akunkuyu muyankhe apapa pafunso ilili kuti mwaona lero kuti inunso munkapanga koma simunkaona kodi tuzanena zakuti ngati iweyo uli mbali yakuno ukuti ukugwiritsa ntchito malamulo koma amene akupanga interpret malamulo on the other side akunena zokuti malamulo simukuwagwiritsa ntchito bwino amene muli mbali yogwiritsa ntchito malamulo simatokhalani ma argument yanu pakumvera chitsogolo ndi malekera abwalo kuti akagamule zimene chifukwa pano pana Malomba ali ndi belo imeneyi agamuletsa Malawi Congress Party agamule ndi abwalo kumene kuti akanenedwa kuti this was a political arrest atakanene ndi abwalo milandu yonse tiyambe kutchula panga mudandauliranji posofa tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.